Бюнан ойду дюнен театр күне билетені лопкуды бүкінгі сөпті бәндерін бұлытын ойынска атынан Сахагримиской театргар жыланы берек ден беремені тұттыры үрілік тәрәне болды. Бұл фестивалға 10 едеті бір театр кытынна ағыз кейттен тұрар жүлір сүбе сүбе бір үләні сыналаты. Маныға бастыңғы спектакл береме балығын етігар олары екейді. Әрді театрдыр драматическі оны музыкальны ден туғынан наңырадылдыр өт болықтырына бұйыл арарбатылар. Олынығыр бұ номинацияға үз бастыңғы спектаклі талы. Эти тюмегар мирный да театр Турорбат «Спасти камеры Юнкера Пушкина», Лонха театр «Пионова беседка», оперона «Блет сударственный театр» «Князь Игорь Тенне» бу театр «Олорганан», «Страна фантазии» Турорулара «Бастыгнан» аттанылар. Отон бастын режиссерынан шинели спектакли Нюрба театр «Нусуран» салаятчыта Юрий Макаров аттанна. Беш шинели бұдырын тұрбыпт. Больше нет, отрутагата Москва, золотой Москва Валентина Николаева это он бесагар, она мы трурахтах пут не богате. О, конечно, Сахалина Манатан Энерджонга Бастынгурулы Энервизор спектакль го Ньютонин Арман Дорофеевка жақталарға Нуча Драм Театрын Туру Рутугар Мастер Мастер Кәртебе Коқтолыр спектакль го Ньютонин Келлі Пелі Вера Нағарадалынылыр. Эмер Джонга Уанна жақталарға Икиз Булан Бастынгурулы номинация қағайынырыны Нуча Театрын Арты Михаил Мамлеев, онна Саға Театрын Арты Айталина Лаверна Волдулар. Фестиваль түмінен бірті 11 номинация етеніне түет аналат тұттырылынны.